بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана 688-гӀа суннат хир ду вай. سنة التبشير بالنصر. Толам буй, оцу толамций кхаъ баккхар суннат хьахор ду хьо. И дӀалолош муаллифо боху: كثيرا ما تمر الأمة الإسلامية بأزمات وشدائد, боху. Бусулба уммата, бусулба наха дукха хийла хенашкахьа гӀуно яккхий халонаш ловш дуй, эцу хенаш чу чекхбийлар нисделла хьуна боху. Ткъа и санна долу хӀума тӀенисделча, ткъа харцонна тӀехь болу нах а, зулам тӀехь болуш болу нах а, дуккха а хӀума шайн кара а деана, уьш чӀагӀбеллачу хенахь, и санна хьелаш тӀенисделлачу хенахь цхьаболу бусулба наха хийла дог-ойла йоьхна, карош меттигаш нислора боху, оьрсийн маттахь отчаиваться дар олу цунах, дог дуьллий, Делахь, хӀинца-м дан хӀума да дац аьлла, массо а ма дуьхьал кара дӀадаьлла аьлла, кхечу хьол тӀе а бовлий, хӀара нислур долуш дац, я бакъо туьллур яц аьлла хеттачу хенахь, и хьелаш, и халонаш чекхбуьйлучу хенахь, и дог-ойла йоьхна хийла бусулба нах нислора боху. وهذا الإحباط, боху, ليس من شيم المؤمنين. И дог-ойла йохар дуй, и отчаяние олуш долу и хӀума а дуьхьал, и даг чу дара, и Делан къинхетамах дог диллара, иза иман диллина болуш болчу нехан белхах дац хьуна боху. Ай, Делах тешаш волу стагехь ца хила дезаш хӀума ду иза. Хилча товш дац иза, там боцуш ду иза, хила бусулба стагехь. ХӀунда аьлча Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чу хьахийна: ولا تيأسوا من روح الله. Деле дог дарах, дог дуьллуш ма хилалаш боху. Деле догӀуш долу дог хӀун ду бусулба стаган? Оцу Дала субхьанаху ва таӀала къинхетам бийриг хилар. Оцу Дала субхьанаху ва таӀала белхаш нисдийриг хилар, тадийриг хилар, толам бохьург хилар. ولا تيأسوا من روح الله, оцу Делан къинхетамах дог ма диллалаш, إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون, аьлла. Баккъалла оцу Делан къинхетамах дог дуьллуш ма бац шуна керста нах бен. Ай, керста нах и Делах тешаш уьш боцун дела, цара дуьллуш ду и дог. Делан къинхетаме са ца туьйсу цара. Ле хьелаш хийцалур ду аьлла са ца туьйсу цара. Ле дуьхьал, и шайн дог-ойла таяла агӀо ца каро царна, хӀунда аьлча уьш и Делах долу ийманах дӀа а бирзина, и къобалдеш бац уьш, уьш долуш долу хьоле а хьовсий. Материальное положение ду-кх вай оцу мостагӀехь, шайтӀахь йолуш йолу, цуьнга а хьовсий, эцуьнан цхьа мах хадой, тӀаккха а дуьхьал дог дуьллу цара. Амма бусулба наха оцу АллахӀ Делан къинхетамах дог дуьллуш бац. Цундела пайхамар суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أن يبشر المسلمين دوما بالنصر. Элчан суннатехь дара хьуна даима оцу бусулба нахана и толам хилар, цуьнций кхаъ баккхар. Ай, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бусулба нахана хӀинца кхо цхьацца меттигаш хьахор ю вайна, гур ду-кх вайна, муха хуьлуш хилла. حتى, боху, لو كانت المشاهدات المادية تشير إلى عكس ذلك. Долуш долу хьелашций оцу керста нахехь болу ницкъ, и гуш, хийла дог-ойла гӀеллуш хилла-кх цхьаволчун. Церан бӀогӀам чӀогӀа болушехь, церан ницкъ чӀогӀа болушехь, церан, хӀун яра, и материально-технический состояние ду-кх вай, и чӀогӀа йолуш нисделчохь, иштта хьал хилчий тӀехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу бусулба нахе, шена тӀаьхьахӀиттина болу Делах тешаш болчу нахе кхаъ баккхара цо боху, толам хилла хиларций. فالواقع, боху, أن المسألة عقائدية بحتة. Ткъа долуш долу хьал хӀун ду хьуна аьлча, и дог-ойла оцу кепара хилар дуй, иза бусулба стеган Ӏакъидатех хила дезаш хӀума дуй боху. Цунах теш хила дезаш ду вай. فالله لا يعجزه شيء. И АллахӀ Дела سبحانه وتعالى кӀелвуьйтур волуш цхьа а хӀума дац хьуна боху. وهو قادر على تبديل الحال إلى غيره في لحظة. Муьлхха хьал дуй, иза цхьана хьолера вукху хьоле хийца, цхьана бӀаьргана долуш сохьтехь и хийца йиш йолуш ву хьуна Дела боху سبحانه وتعالى. Хаббаб ибн ал-Арат бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, шаьш Пайхамаре صلى الله عليه وسلم далхийра боху. Жаловаться деш, боху балхош. وهو متوسد بردة боху له في ظل الكعبة. Ткъа Элча صلى الله عليه وسلم КаӀба дуй, хьажийца дуй, Маккахь долу. Оцу КаӀбатан ӀиндагӀехь и шен тӀекхуллуш йолу хӀума шена гӀоьнна йиллина дӀатевжина Ӏаш вара боху. صلى الله عليه وسلم. قلنا له, шаьш элира цуьнга: ألا تستنصر لنا؟ Оцу Деле вайн толам боьхур бацара ахь, аьлла цара цуьнга. Оцу къурайшийн, оцу керстанаха, оцу къурайшийн элаш цара чӀогӀа ницкъ беш хьийзош ма хиллий бусулба нах оцу Маккахь, уьш гӀийла болу зама яра. ألا تدعو الله لنا؟ Оцу Деле доӀа дийр дацара ахь вайна? ХӀара вайгахь долуш долу хьал хийца аьлла, толам вайна ло аьлла. قال, Пайхамара элира боху صلى الله عليه وسلم. ХӀара къамел цара дечу хенахь, оцу Хаббаб ибн ал-Аратс цуьнга хоьттучу хенахь, цуьнга бала балхочу хенахь, кхин дукха хан йоцуш, иттех шо даьллачул тӀаьхьа, бусулба нехан хийцалур долуш долу хьал иза гуш ма ца хилла царна, хууш ца хилла царна иза. Оцу асхьабашна Делан къайленах ма хиллий иза. Делахь цул тӀаьхьа иттех шо даьллачул тӀаьхьа, и хьал хаза нехан санна хийцалур хилар метташ хиттинарг, Бадрехь цара баьхна болу толамий, цул тӀаьхьа цара баьхна болу толамаший. Делахь хьо долуш хьолехь, шаьш гӀуллакх чӀогӀа гӀийлонгахь дохкуш хенахь, оцу сингаттамехь, оцу баланехь, оцу керстанаха шайн хуьлуш йолу халонехь шаьш дохкуш хенахь холчу хиттина, и Пайхамаре цара далхийначу хенахь, Пайхамар صلى الله عليه وسلم аьлларг хӀун ду цара хьалхара? كان الرجل, аьлла Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, стаг хилира хьуна, فيمن كان قبلكم، فيمن قبلكم, шул хьалха хиллачарах, يحفر له في الأرض, лаьттахь ор даттара цуьнан. Ай, и шен дин тӀе и вон гӀерташ, оцу керстанаха, оцу стагана зулам дечу хенахь, иман диллина волчунна, ор доккхий, лаьтта хулий, فيجعل فيه, оцу ор чу валлара цара иза, فيجاء بالمنشار فيوضع على رأسه فيشق باثنتين. ТӀаккха цхьа ван вогӀий, оцу ор чу вуллий иза хех бохьий, и хех цуьнан коьрта тӀе а буьллий, и хадо шина декъе юькъе охьавиллара хьуна цара иза. وما يصده ذلك عن دينه. И болх шен тӀехь бешшехь, оцу керстанаха деш долу зулам шен тӀехь хуьлушехь, оцу балхо шен динах вуха ца тохара иза. ويمشط بأمشاط الحديد. Эчигех йина йолу яхканаш юй, мишт олу цунах, Ӏадатехь коьрта хьокхуш йолу хӀума ю иза. Делахь цхьа эчиге яхканаш еш хилла цара, и тӀехь долу и хӀумаш эчиге йолуш. يمشط, и яхка тӀехьекхара цара царна боху, эчиге яхка хьоькхура цара царна тӀе, ما دون لحمه من عظم أو عصب. Цуьнан дилха дакъина ца Ӏаш, оцу дилхана кӀелахь долуш долу, цуьнан жижиг хедош, даьӀахк тӀекхаччалц, и тӀехьоькхуш, и хьийзош, хийла хьийзийнера уьш боху оцу кепара. وما يصده ذلك عن دينه. И болх шен тӀехь бешшехь и стаг, и шен ийманах вуха ца тохара хьуна. والله, аьлла Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, оцу асхьабашка къамел дечу хенахь, ليتمن هذا الأمر، ليتمن, чӀагӀдина Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. والله, Дала хӀара болх, аьлла цо, ай хӀара дин, хӀара бусулба дин кхочушбанне бийр ма бу, аьлча муха хир дара? ЧӀагӀдеш аьлла ду цигахь иза. والله, АллахӀ Делан чӀагӀо ма йо ша, ليتمن, хӀара болх кхочушбанне бийр ма бу. حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت. Эцу Йеменехь йолуш йолу шахьарш цӀераш ю кхузахь яхнаш, СанӀа бохуш йолу гӀала, Хьадрамавт, иза Йемен йистехь юккъехь йолу меттиг гена йолу дела хьахийна кху меттиг. حتى يسير الراكب. Говра тӀе хиъна воьдуш верг гӀур ма ву хьуна СанӀаера Хьадрамавте кхаччалц, لا يخاف إلا الله. Шен ийманций волуш, шен динехь волуш, цхьанне дас шен зулам дийр кхоьруш воцуш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхочушдийр ма ду аьлла: «ولكنكم», аьлла цо цаьрга, «ولكنكم تستعجلون». Делахь шу сихделла шу, сихалуш ду шу, шуна сиха деза бохург дуй, иза иштта сиха хила йиш яц иза, делахь шу сихделла. Цул тӀаьхьа дукха хан ца яьлла оцу бусалбанех хьал хийцаделла. Царна церан бӀо тамбелла, церан хьелаш таделла, церан ницкъ чӀагӀбелла, церан бӀо совбелла. Делахь оцу хьолехь царна гуш ца хилла иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولكنكم تستعجلون», делахь шу сихалуш ду аьлла цо цаьрга. وفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, и санна дерг Ӏади ибн Хьатам бохучун цӀийне дира хьуна боху, оцу кхаъ баккхарехь долуш долу хӀума дуй. Оцу Ӏадиса, цо дуьххьара цо ислам, бусалба дин тӀелаьцначу хенахь, цуьнан дешнашех дара хьуна боху, цо аьллачарах дара хьуна. «فإن طالت بك حياة», нагахь хьан дахар дахлахь, хьо вахахь, «لترين الظعينة ترتحل من الحيرة». Хьуна гур ю хьуна, эмкал тӀехиъна, иза тӀетоьхна йолу цхьа паланкин олуш хӀума гӀуллакх, эмкал тӀеюьллий. Оцу чу зударий ховшош хилла цара Ӏадатехь. «لترين», хьуна ганне гур ма ю хьуна, оцу эмкал тӀехиъна йоьдуш йолу зуда, Хьират бохучу метте дӀайоьдуш. ГӀур ю иза, «حتى تطوف بالكعبة», хьаьжий цӀенна тӀаваф дийр ду цо яха а яхана, «لا تخاف أحدا إلا الله», цхьанне дех кхоьруш йоцуш, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала воцучунах. Цуьнан дешнашех дара хьуна боху иштта: «ولئن طالت بك حياة», нагахь хьо вахахь, «لتفتحن», делланне доьллур ма ду, аьлла цо, «كنوز كسرى». И Кисра бохуш волу паччахь йолу, цуьнан дешеш чохь йолуш йолу хазнаш юй, уьш елланне йоьллур ма ю. Ай, и Кисра бохуш волу и паччахь, и Фарис йолу, и паччахь, вуно чӀогӀа паччахьалкх церан хилар бахьана долуш, бусалбанера дегнаш чохь и вуно йоккха паччахьалкх ю, хӀинца Ӏамерка паччахьалкх йоьллур яра аьлча, муха хир дара, масала, вуно онда паччахьалкх ю иза. Ницкъ бу цаьргахь, кхидерг ду цаьргахь, делахь тахана кхаъ баьккхича, и хан хьо вахана, хьо вахахь долу, и хан тӀекхочур ма ю хьуна, и мохк боьллуш, церан болу берриге бахамаш бусалбанех карабевзар болуш аьлча, муха хир дара? И санна хьал ду иза. Хьалхарниг Кисра иштта хьарийна, хӀунда аьлча нехан дегнаш чохь онда паччахь, чӀогӀа паччахь, шен паччахьалкхе цӀе хилла дела. Цуьнан дешнашех иштта дара хьуна: